Hari igikorwa turiko turakora. Sanzwe ndongoye Association des jeunes burundaises pour Association des jeunes burundaises pour l'innovation et la promotion de l'intelligence artificielle. Twariko turasesangura, tuja gusanga mu mbonoka zoza ko vyose tubiraba, turiko turaraba twerekeza aho hantu, twasanze bitariko biraboneka neza. Ejo bituma ejo bishobora kuzotuma dushobora kuba freinés mu gihugu cacu, mu gihe ico kindi gisata tutariko turagikoreramo cane, mu gihe ivyo bindi bintu biriko biragira. Il est vrai, ntibiri muri, ntitwovuga ngo ni simple technologie, mugabo tuyibona mu ma enjeux de société, tuyibona mu ma gouvernance, tukabona mu ma souveraineté nationale. None hamwe ejo muga muri ku butegetsi busanzwe murongoye igihugu, hamwe ico gisata nitwasanga turiko twitaho amavoka gusa, twe turabona ibindi bihugu biriko biratera imbere, za Tanzania, u Rwanda, muri Maroc n'ibindi bihugu vyose, mbona ko ejo zokwino tuba dusanga Uburundi kumbure kubera usanga hariho kwibagira ico gisata kiri muri vya tekinoloji ikomeye cyane, ejo tuzokwino tuva turiko turasigara inyuma. Rero mu guheraheza, nk'umugambi uri ku butegetsi mufise imbono, ari mwebwe kandi muriko muratwara igihugu gushika muri iyo myaka yose, twashaka tubasabe ejo canke hirya y'ejo mudukundire nk'abavyeyi, muturuke muri ivyo bihugu biriko biratera imbere. Tubazi ko umugambi wanyu ufitaniye imigenderanire myiza n'iyindi migambwe iri muri ico gihugu, tuje kurahura ubwenge, tuje kugira urugendo shuri, kugira natwe mu rwaruka ejo tuzoshobore guherekeza iyo mbonoka tuzo turugwaruka, ko turazi ko benshi muri bo bashobora kutazohashika kubera bakuze. Buruse ngo basha genda ko bagenda, azavuga ngo ibihugu twebwe twebwe ku mwaka turagenda. Mugabo ivyo vya mantuzeye, urazi ko na wa muhungu mu Cibitoki yamuna ko mu Cibitoki yakora internet 5G, ngira ni DJ, kuko wewe cyaranyaruka gose gusumba n'ibi by'iwacu. Ujya twe twamurondera buruse, mugabo imyaka baramwankira kubera imyaka, acaronka uwo bakorana ari hanze, sinzi igihugu iyo kirondera. Twaramurungitse tuti: "Genda udoriye." Ari muri Algeria. "Genda urondere ibi bintu." Urumva bagize jengera nka 10, kuko uteresharije ururirimbo kuri wifi yabo rutangura kuririmba ugifyonda, nta teresharije mibaho, ni direct. Urumva mugabo acabura sécurité, ntibashobora kuyisekiriza ngo ntuyibe. Umva, tuba tubwira ati: "Kuramwo izo wifi zanyu." Turakuramo, turazidactiva, ati: "Shiramo iyiwanje." Rero dushizemwo, ufyonze ruza muhanda yaririmba atari utaramufyonda. Mugabo rero bacagira ingorane zo kurondera kusekiriza iyo wifi yabo. Urumva rero ndavuze ngo genda, mugenda hanze muze kubidoriya. Birabaho gusa ntiwovuga ngo ugende nkuko tuye tugenda kwiga une semaine. Ivyo biragusaba kameme ko ni technique, biragusaba ko ugenda ari nka séminaire de 6 mois, ari nka recyclage de 3 mois, 6 mois. Ivyo vyoshoboka, nibaza yuko babirondeye bo bishobora.